idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, aday yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam tayong luwela, na napoluan iti iliw, kunan to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tabiglalatan nga nagsardengak nga naglaba. Kastaon iti panagiligal ko. Iti awat ko nga labaan. Iti pagamomlatan tagsardengak. Taapay. Agtedted manen di kiti luwak manong. Mailiwak manen kini Alex nga asawa. Mailiwak at mailiwak latang. Nga so itinaramid ko manon namin sa ating konti pa naggalgal ko. Simbre ka kung iti banyo. Baglagid din, tadalata nakasagana nga danum. Nga pagdikos ko. Inikat kong tiarawatek manon nami iti nga ken baba. Siyempre, agdi ko saka na lamo-lamo. Kaya di makitak manong nemi amasirpat ko madumog ti duwa nga mansanas ko. Nabayagan manong. Nga awan ti nga prus anang masahe ti duwa mansanas ko. Inobrak nga rod nga minasahe-sahe. Alex, sa dino nga mintel mo. Alex, di ka pa lang kami nagsubli. Alex, talaga ka di nga. Saan kami nga napatig kayong kakanagiti anak mo? Sa ako yung pababati dakulap ko manong nemi. Nayantay tinagbaitan ni kiti legs ko. O bingak pailayang ditawen ko nga 37 manong. Talo di kita anak ko. Adda ni ti high school. Ti maysa, dua ti adda ti elementarya. 20 idi titawen ko, di agasawa kami kini Alex. Nakaragragsak kami, hindi manong. Permi. Kawanin ti sa pulang pa, iti kinaragsak kami. Nakabarbara pa lang ni ayat kada kami idi. Adapay idi manong nemi, aba naggandan nga nagdigos kini Alex. Iso ita ti malagib ko. Inalo kong titako manong nemi ket imuna nga binukbukat ti barukong ko. Madi na bukbukak ko muna ti ulok. Kunada no da high blood mo ket madi nga ti ulom ti umuna bukbukam no digos ka. Rumasok ka nung agpangato ti dara. Iso nga ti barukong ko ti muna nga binoyatak. Insarunok metlaing ti abagak. Sa ti may katlungan tako, wano tabo, ti buok kon, ti bidukbuka. Kalbasan na manong nemi, naalakon ti shampoo, nagsyampuak ngayon muna. Saan ko nga dagos nga binaluasan. Pinagtalined ko nga nakasyampo ti buok ko. Kabarbaren ko nak no maikat ti kulaklak na. Nagdaram usak, kat inalak ti sabon, kat sinabunak ngayon muna ti kilikilik. Titakyag ko, si marunon ti barukong. Inbaybayag ko manong naming sinabunan, di kiti duwa nga mansanas ko. No kumadada ni Alex, iso kumatibang sabon ti barokong ko. Sa ko yung pababa ti sabon, manong nami ti buksit ko, ti bukot ko. Kalpasan na, adda ni tinagbaitan di kiti legs ko.
sabsabunakon manong nemi da mailiwen nga kuweba iti nagbaitan dikiti legs ko. Sinabunak lupok, gurong ken dagiti dapan ko. Aging ka inalaw kuntis tako ket binasak ti rupak ngayon pababa. Aging ka kinusok-kusok manen ti boko. Kalpasan na minukbuka kon ti ulok. Tapno siya kon ti agbuelmas. Idi alakon ti tuwalya tapno agpunasak manong. Nakabaybayag manen ti tuwalya iti barukong ko. Ti tuwalya ang pababak. Nakabaybayag ti tuwalya ang inlagod-lagod ko iti nagbaitan digiti legs ko. Alex, intun ka anong agsubli ka. Intun ka anong agawid ka, Alex. Intun ka ano, Alex, nga mapantiili ko. Alex, agsublikan. Agawid ka na, Alex. Jack gayam ammo manong naming at nagsirsirip. Nakaw. Sino na itawa ng bain nagsirsirip. Nadlaw ko laeng nga damata manon nemi nga naiyanta nga naiserra iti abot ti diding ti banyo. Ti pungtot ko manon nemi sinuyatak ko no. Sino ka nagsisirip? O babay mo? Ape nga min nga naabutan ti diding ti banyo. Sino nangabot? Awa nang bahin na diyang nagsisirip. Diyos ko. Ibarangay ko. Ibagak lagi ni pulong ko kini Kapitan. Kapitan, ada nang sirip kanyak. Imbasol kumet nga mina. Ape nga jak imuna kinita no adda pagsiripan da. Jak man nga mina manong naming adda nang abot. Masinot na tured ng magsirip. Asino. Dakit karuba. Rimo harakit yung banyo, si Marekak iti uneg, nagsukatak manong nemi kat binaliwak asinublian dakiti lablaba. Hindi ta kumitkitak taglawlaw ko, takitayek no sino talagang imay nagsirip. Sino nga ta? Sino nga hindi kita lalaki ang aruba mi? Sino di kita adda? Napanamot amin ang trabaho Malagip kon manong. Adda karoba mi nga security guard. Rabi ityo tinamanong isong adatangal daw at dalakid di. Madamdama pa'y manong nemi nasirpat ko nga magmag na nga papamianan ti sikyo nga karoba mi. Isulakid di. Ni Delpin man. Sino ko mati makaitorit? Sino ko mati lalaki tiglawlaw? No sang iso? Lore, Jane. Makita ka doon lang salangatan ka. Manong nemi ti makadakas met ngamin ti asawa kat nagbalin idi nga responsable. Nakasaysayat idi ni Alex manong nagagat. Makipaspasada ti tricycle mapanag construction. Siya kagat kompromet mabalin kong itulong. Agmulak tinateng iti arubayan mi nang narunat ti likod ti amyananin mi manong. Napiala nga danat ngag mapangko ilako. Uno libre pati masida. Ado pati taraken ko nga native nga manok-manong. Nakagagatak nga tumulong. Hindi ko amat tenggat. Sus, nagbalimmutin nga sadot. Di matin mo pa nagtrabaho. Di matin mo pa nagpasada. Magbarbartek madlatan tubrana. Siyempre siya sinutsang nga makabungtot. Apae ka. Intultuloy na't kasta nga kinaresponsable na aging ka nag-apa kami ket na diswan nak manong. Umuna agundaway nga na diswan nak. Gabuti pungtot ko manong nemi na pangko inala na kita arwaten na sa ko imburburais iti ruar ti balay mi. Pinagtalaw ko. Kaya't nangasawan manong nemi nagtalaw no pinagtalaw ko ni Alex. Ti amok idi kata agsublimat laeng iti ta maamuan na nga nagbaon ti ulo. Iti kabigatan na kumamit laeng kat nagsubli. Nga makalawas,
Dua lawas, talo alawas, makabulan, di matla nagsublin, intultuloy ng tinagtalaw manong name. Aging ka, ngay, nasurukin nga makatawen nga awan ni Alex. Nga dahi tatiga po na manong name, no apay nga maililiwak yung kuwana. Adang matagitigundawan nga kayat ko nga mapansukunin, nga maapay ko mga sukunin. Di ba ang mga agawid? Ngayon sukunik, ang mga no agawid kat agbartek tumanin, ang mga no tungpay nagtumanin. Kahit nung hasta nga kasasalita nak, dagiti atalong anak ko manong nemi kat pagsasalita mi ti may panggap iti amada. Ang mga no masakit ni tatang nanang sa saan nga makasubli. Amote ko mga rod. Nagsurat ko mga mina. Sa ating matawagan, tao matsalpon na. Ang sa din nga minti na panananang. Ewan ti amok. Taga-ano ka din ni tatang. Ano kamang na dito, lugar tayo, saan ka di? Taga Isabela. Napagka ka din sa Jai? Hampay. Ano nga ili? San Ramon. Kunadaman. Ano nga barangay? Tsaka mo, anak. Hala. Nakiasawa kiki ni tatang, saan yung amo, no, taga-ano? Amok taga Isabela. Nagkasaran yung amin sa Jai, untoy. Dito'y. Hanggang nagbakbakasyon? Saan kayo nagbakbakasyon siya, Jai? Hanyo na amo di kita naganak kang kuwana? Namamo ka, di agkasar kami. Dito nagkasar kami. Ang di naman pulos inyawis nga mapang ka magbakasyon sa Jai. Kasi nung oro din na, nagsubli pa nga ni tatang. Nasihat mo saan nga nagsubli, ay so pa nga problema. Saan nga sinsinan dinaramid na kanya kapanang kabil. Ti ko kunay di saan nga saan tayo nga napatag kang kuana. Sa anong ano din nang agraduhan ak nun ti high school kada kanid sa kabaylan ta kapag basahin panaglaba lang ti pagsapulan nyo adumat manok yung umanang harod nga ilako no kasta nga sapol ko kwarta. Nagraduar kan tun ti college, Henry. High school ko na yo ay nagraduar kan tun ti high school. Nagsaradin kan to pa lang. Anong arti obra? Nagsapol ka trabaho. Ano trabaho ko man ti high school graduate? Alalala. Nagkarkararag ta kinapod Diyos ang sapay ko mata. Ada mo orno nga pagbasam to anak. Dito ka di lang ti karkararag yun anang. Saan nyo ka di nga karkararag ang sapay ko mata sublin tumpit lahing ni tatang? No kaya't na talaga tagsubli, hindi ko mapailaing. Isong ilipatin nyo ng panunutan ti amayo. Binaybayan na tayon. Period. Iti na minsan manong name nga nadanon ko ni Delpin. Iti kasidgan nga tiyanggi tama panganak gumatang manong name iti sabon nga paglabak. Adamit nga makitungtungtong. Kadagit tayo pada na nga arabi iti duty na. Nana, gumatang man ti sabon. Teman Ariel. Ay, mabitlaeng. Luwela. Ay, Luwela. Ay, Mang Delpin. Kumusta? Gustoy. Apay nga, Ariel ti gatay mo saan nga pagdigos? Magdasabong ko pa lang nga pagdigos ko. Imsang ka pa nga nagdigos? Apay salsalod sudam. Awan. Langak mo lat sampai lang ang digos ah. Kano rin man pansanak may nagdigos na magluklat ah. Huwag nga rod. Kinapindas ka. Di pa ikawid ni Alex. Ano nga kawawid na dyan? Nalipata ko. Di ka rod mailiw. Siyempre, aman, mailiw ah, kabay. Kitsi ka ngay. Di ka mailiw. Ang mga rod eh. Mabayag pa yung santo ang bakasyon di asawak nga da di Hong Kong eh. Anang orte aramidem tapno maipanti iliw mo. Salud-sudem. Oy, dato yan ti katange, manapay katange mga Luwela. Inyakit di gito yan ayak, padpada nga napanawan ti asawa, ili-ilo ti bagbagada. Uy, saan ka napanawan, nana? Napanawan ka lang tata, napanabroad ni baka mo. Kahit ni Mat Luwela,
pinanawan ti asawa na, o nana, koreksyon, pinagtalaw ko. Ay, kastaya. Kaya dapat ngamin pinagtalaw. Tsaka sa pulan ni Suna. Tsaka sa pulan ti kaskangkwana. No kumaan da isuna, at ako mapalang di tiyang gimanin nga giinom da. Sana kitinong pa. Kaya angam din itong kata nagsubli pa ni Alex. Haanin nga agsubli, kan unog subli sa amin nga maawat nana. Di ta kayo malangin kiting atot labak. O may katulungan. Ano kung may tulong mo? Kayak man tagal-gal. Agisalapaw, agisalapay, agbugnaw, agbugsaw ko na hanggang sa pulat. Umayag to karot mandam nama. Kapag kumamay ka, ito nagdigos ka, gago. Manong isulakid dito nagsirip. Namin ano nagkatanga na sirip. Nagloko da dyan ng galpit. Siguro siya tiya ar-aramatin na tapno ag-charge. Into no maka-charge yan detan. Sak siguro ti pag-imaginan ti luko. Saan ni bakit na. Umuna na kasiripin sa tukwa. Nagloko na dyan. Security guard. Pwede ba kalaba akon kan makabulaga kon manon nemi siyempre mapana ko ni ti banyo tapnog digos. At nga min tirwar ti balay mi ti banyo manong. Pwede ta sumreka kumaan manon nemi nakitak nga natalyaw ko manon nemi ni Delpin. Iso nga talaga na ito nagsirsiri pa. Korkaman, sulkak na kita matamlo ko. Simre ka kon, inlak ko matlatiri daw manong. Sa ko kinita manong nemi ti abot. Nga pagsirsiripan na. Mga alak iti pangsukit ko ti matana. Padasam tagsiri, pakita mo. Kasi ti dati nga raramidek manong nemi umuna nga bukbukak ti barukong ko. No manin talyawek ti abot manong nemi tamangang kunak no addan sumirsiri. Edi tasabsabunakon ti barukong ko manong nemi addan makitak kang sumirsiri. Edi alaek manong nemi ti iit nga isagsaganak. Awam maten. Tsak baten makita. Ha? Kasanukit sabon-sabon maten ti rupak. Binukbukak ti rupak manong nemi tapos may kat ti sabon. Iti kitaek manong nemi ti ayan ti abut nga nakakitak ti mata na sumirsiri. At dapay laing. Kit kaputawan ti maalak ka pangtudok ko keng ko anak. Kinugtarak ti didig. Anak. Pagsisirip ka pa lang. Di ka pa na sumbrek. Kinunak manong ni. Imbag ka siya. Nagtugtug mo ng tirida. Nagloko na ito. Hoy, agangaw ko lang na dyan. Ni Delpin. Lukat mo. Alam na. Una kita, tao makakita kanya. Alam. Agura ka. Kunak manong imlukluktak mo tintirida. Hindi maluktanen indurunak manong sa nainrakap nga inlak tirida o sa nag-inarako. Delpin. Inbagak na tikas dyan. Tsakayat. Hamo ko man na parigatan di bagim. Mailiw ka sa gani. Iliw. Mailiw ta kang patpada. Luwela. Nakalalis to ng inikat ti t-shirt na, inikat ti short na, inikat na ti brief na, manunemi sana inala ti imak, sana impaigab ti batuta. Batuta na ita ti sikyo. Delphin, di kayat. Naglagay pa yung ad-asawa tangang patpata. Ad-asawa tangang patpata sa tinutayan da. Ad-data ti hatayo. So nga, saan tangang parigatan tirik nata. Si kakin siyak nga nabati. Data ti agragsak loela. Nakabaybayang naglanang di kinibibig mi manong nemi. Uwan nagbara di kinibibig na. Kat kastaon ay mat ati panang pisil-pisil ko ti ikamak abatuta na.
Ay ka manong nemi ngem pababa na ti ulo na ket addan iti barukong ko manong nemi ket agdedhed maten ti lo. Oh, Delphine. Pagpapasak met nga pesel nga pagkapagkalan manong nemi mes ti armas na wano batuto na. Ngem kabayatan nga mesak tumang tangkenot manong. Nagastaon naman iti panang kinakinit, panang kirap-kirap na kanig iti mansanas iti barukong ko. Oh, Delphine. Oh, impababa na pa'y manong. Ket gapot impababa ng ti ulo na saan kun nga magaw at manong nemi ti batuta na. Imbaglainan manong nemi ti may sangasakak ket daytan kas ti rinamnamak. Kastaon ni maten ti panagtukpotugbob na ni ti kuwebak manong. Babaen iti giw na, ti dila na. Kastaon ti panang sep-sep na manong. Delphine. Mawaw unay data. Wow, Delphine. San mi nga pinanunod pa manong nemi nga dakkel nga basol ti Diyos ti amin. Tagpadpada kami nga nasawaan. Yung mga napay nga ti mabalin manong nemi at daritan. Anak ko mga rati aramidak, agikisak ka di pa'y laeng. Agikisak ito nalaos nga nagsak, wen maaramid ko. Delphine, mapanak ko na. Kinunak, iti na pulos, isina, di kiti bibig na kinti dila na, iti kuweba manong nemi nga staunay, iti panang sepsep. Kastaunay manong nemi ti panagdakiwas ti dila na ti unet ti kuweba. Ket papanan na ko mga jak may tayok man. Kini pangato ng ti ulo na manon nemi naglanang manen di kiti bibig ni. Inigkamak manen ti batuta na manon nemi kalpasan na. Nagbukbuk kami ngagpadpada, nagsinabon kami. Ini makabualnas kami manon nemi. Napanakmaten imbagkat kalpasan na napanamaten insaloket manong nemi nga ay sinukdal na wano manong nemi napanamaten dinoro insaetnak manong insaltek na imbagkat na ti patong ko sana insagana ti batuta na ket ipababanak manong apagisumat asumreken ti batuta na Uwain manong nemi ti onek ti banyo nga mismo. Dito'y ti kapasamakan ti munagon daway panang tagikwa ken panagkanaig mi iti sabali nga lalaki. Kailan ko nakarod tinakim ko, Alex, basol mo. Pinapaanaw ka man ngagpaisog ng aping sang kamit laing ngagsubli nga agawid nga agpakawan ko mapakawan ka kumamit ken. Kasanungar kung may ipantiiliw ko ket di ka mat tinagawid ket adadto ni Sikyo nga maililiw matakas kanyak tadamat ni bagat na jay Hong Kong. Manong nemi intuloy mi pailaing ken Sikyo nga Delphine iti unig ti balay. Iti kwarto ti inauna nga anak ko. Wan manong nemi kaslasantun nga maulit. Kabuta inulit-ulit min. Naulit-ulit man. Nagaslasan kami nga mabannog. Adda pwede kidikundaway nga siyak ti rumabaw. Adda kidikundaway nga tugawak ket yukuyuka. Adda kidikundaway manong nemi nga ket gabot umaldaw ket umaldawan manong nemi ket mabisinak meten. Tawari so ket mabisinak. Nagsubliak tumanin. Saanin Delphine. Pwede mo kayatin? Jakon kaya tagbasol pa Dalpasin nga rugita. Ituloy tan. Kasano gawid to ni Alex kung naman sa mo nga mapakawan. Kasapulak ti asawak. Nga mawamet kadadaak. Matulungan na kadingarod para kada kita anak ko. Why not? Adumat ti papoy ti asawak. Sakto trabawak man. O anak, okay ka ba? Basta sad na laki din umamuan. Nagananad ka nga ti parawan mo dito balay. Ang mga nito makakita kang ka.
Kayat nga sawain manong nemi manugutak na tuloy-tuloy ang ligaya. Kampuat may ako na. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi sa anak unayin nga marigata nga mang tibalon di kita anak ko. Tak, ikaasik man idi nga mangyan anay ti masapsapulak nga madamit ten manong nemi ni Delpin amang naynayon. Mangmangten no nyaman ti pagkurkura. Nadlaw di kita anak ko. Nang? Imado ka diti itandandakin ka ti panaglabam? Kapay. Ngimato maten ti allowance mi nga. Ang kay maten nagdanday mudom nung gusto kang tumawat kami ti masapol mi a kwarta. Ito jumat nga dagos. Anak ko nagmula kami, naglako kami ti manok. Gusta? Kang kanayon ka na ti aglaklako? Nataadot manok ko. Nasayat nga rin gusta. Kaya ko na ako, noori saan yung nagsubsubli ti amayo na sayat pa. Kabay lang kayo nga biyagan, kabay lang kayo pagkadalan. Nasurukan nga makatawan ti lisot afirmi kinisikyo nga Delphin Manong. Diya kamutad dan samat na kiti makakitkita. Iso nga nagwaras diti lugar mi ti chismis. Pudno nga chismis. Chismis. Nga kami kanukin ni Delphin kad ada relasyon. Damdamagan mat kanyak manon nemi di kita anak ko. Anak ko, dakay mulat nagkunang nga chismis. Oh, ang katikas jay, di magam Henry. Pudno ka niti chismis da nga, da kayo kini Tito Delphin kat ada relasyon na. Oh, no chismis, ang pudno. Dadadailan da kamlat. Nanang, iso ka diti, mang titinayon ti kwartang itad mo kata kami. Api ko may ikana tayo. Alamat. No sa kasta ng sa nga pudno. Gabot at chismis sa nga pudno. Kat na ikatanda di chismis. No, damagi ka na kayo. Pudno ka diti agwarawaras nga sayang guseng. Nga ta kayo kini Tito Delphin kat ad relasyon na. Ay, ad namanin. Sayang guseng, sayang laeng. Gabot at guseng-guseng nga rin. Sa nga pudno. Di ka dit sayang guseng. Patal na ka man, Henry. Basta. Awan yaman nga dakas nga ramidan mi. Ang kinawan ta rin relasyon mi, agkaruba kam lang. Ngayon bigla manong nemi nagdinamag nga adan ti asawa na ni Carmen, naghawid ka nung manong. Wala. Iti sango ti Tianggi, manong nemi napanak nakidamag, napanak naging gagatang ti suka. Ay, nagatangem ha, Luela. Tayo man sukayo. Nana, Purao no Iloco. Diya Purao, diya datong puti. Ha? Datong puti. Datoy. Ay wag gaya, Luwela, nadamag mo. Tiyan niya, Nana. Si Mang Pedan na Carmen ng asawa ni Delphin. Winsa, wang ka no? Si Mang Pedan. Di ka sanong nga rin, tadamat dyan di asawa na. Abi saludsudan nyo kanyak no kasanong nga rin. Siyempre, adan di asawa na, adan na. Uno kahit yung saludsudan, kasanong nga rin, pati nilakay mo, kat awan pa yun. Mawaling ko na, kata ang bibiyang ko no, awan pa di asawa. Patsiyam ka di nga rutbet, nga itatanda asawa, adan ni Carmen, kat umay pa ilaking ka ni Delphin. Tapi ko mga umay kanyak, di takin malangin. Tao, o bibiyang ta kumag. Kasano ko mga min, damamuan kat nakaparparada mo kami no umay ni Delphin. Inururay ko manon naming umay, makabulan mo't laingin. Awam mo't lata. Delphin, umay ka na, mailiwak kayong ka, Delphin. Delphin. Ay ka manon naming itimay sa nga bigat. Pampanaw di kita anak ko nga napan nagbasa. Irugrugi akon manong nemi nga irubat mapalaba akon di kiti awat ko nga labaan idi atagdag tugtug. Ni Delphin?
Api ko magtugtog ni talping ko. Sineda! Edak dito likod! Aglablabak! Abaya, sino ka? Madamdama pa yung manong timalyawak. Alex! Jack, amo noan niya timariknak inita pa nakakita kini Alex manong. Gimwapo. Pimuta mo. Alex? Si kakatingang peso. Siyak. Sige. Magnakaritaridawan ti kusina. Isotiha ang nakalak. Di isarak mo nila gamit mo ta. Tuloy ko taglaba. Isarak mo pa naglaba. Tulungan na ka mga isarak karikit gamit ko. Apay aduaya, nagkapo maya. Nagkapo di Manila. Diyan ka nagtrabaho. Sige. Tulugan ka rin mga isarak karikit inyawid mo. Ado ka karton manong. Ano nagyan na kita ang karton? Arwatin na kita nakta. Arwatin nyo. Arwatin tayo. Kaya ito yung sa karton. Naglaon mo't kada kita dilatas. Kaya dumapi ka sa pulan tayo. Api nagkapukot abroad. Tadapi dilatas na. Hamot nga jilahing abroad pakagatangan ka rin ito. Lokatan ta. Urnusan ta. Ken sakbay nga malipatak. Awatem. Urnong ko tinasura ka makatawan. Nabangbang nga kwarta manong. Saksa nga ribo. Awatem mo. Napagso kang graduarin Henry, no? Ag-college doon. At nakananama nga pag-college na. Ken adapuunan ta. Mangipastag dati negosyo. Ano ko mga negosyo? Agtsanggita. Ada nasusurok ng negosyo sa Manila. Ag-ihaw-ihaw. Tay street foods. Nasusurok, tagluto, agtuno, agtempla. Isurokan to. Alex, puno ka di. Abay nga dagos ka saan ka nagsubli. Abay saan nga dagos ka nagsubli. Di ka man na nagsusurat. Pasensyahan. Nagsubliha ko ta. Adan mabaling kong itad kang ka pagpunan ta. Kaya nadan pangrugyan ta mang pabasa ka na kita nagtay di college. Pakawanan na panagbalin ko idi nga responsibilidad. Irresponsable. Pakawanan na kiti panangkabil ko kaya ka. Di na ka di mapakawan. Di na ka di maawat. Alex, inarakop ko ti asawak sa ko'y mudumod ti rupak iti barukong na. Nagsangit at Alex. Siyak tirumbang nga pakawanem. At dan sa bali, nga nakaraman kanya. Kunak kumama nung naming im saan kon nga impangig kang kuwana. Tadyak kayat nga mamon na. Unurumbang ka ding ibagak. Nga saan ko nga naura isuna. Gabuti iliw ko, kahit impa-ep ko dahit nga iliw sa bali. Siyak tirumbang ang pakawan kang ka, Alex. Kinunak ng saan ko nga naibagahan, no dikit nagsangsangit aklat ta. Iti nakapapaon. Saan ka nagsangit, sweetheart? Saan ka nagsangit? Saan kuntun nga ramitin tagbalin nga irresponsable? Tapno saan ka makabil? Tapno saan ka nagproblema? Ikarikan ka. Alex, di mo amo naman tapos pasamak ibayat ti kawan mo. Di mo amo. Noon yaman tinamas pasamak. Awanan yaman na kanyak. Lipatan ta ti amin. Di agdamakin ti pasakbayan ti panunutan ta. Alex, dakmay ka rin. Amok no niya takit mo sa win. Ngam sa mo ng istoryain na sino. Nagpadpada talang. Gabuti iliw ko. Adamat nang ipti iliw ko sa Manila. Ngam saan ko ginayat.
Gabata si kakin di kita nagta, tipat patik ko. So tuyak nga si papakawan mat ken ka. Ken pakawan anak mat ko ba. Alex, lukas ta. When. Agpindakawantan. Ngam sa bali ti lalaki sa bali ti babae, sumalaso. Agpadpada ta nga nagbasol. Lipaten ta ti amin. Ken mga barwanan ta. Saan kuntun nga ramiden, di mo tumaten na ramiden. Ipagpagaputa ka na kita talungan nakta. Hola, Alex. Mailiwak ka, Alex. Alex, mailiwak ka, Alex. Kunak manon nemi kiti dadda kami niti kwarto. Kore sa anak pa nga nagdigos manong. Nga mamamunak ti asawak. Nagdigos ak manuno saan nabangluwa. Ketuwen manong nemi sa bali lang ti original ako nada ti asawa. Nalalaing ni Alex kunak. Nagsipot ta talaga nga adaayat nga naibudi kadigiti arakop ken agek ko ken kuana. Agas met ti ayat nga naibudi kadigiti arakop ken agek na kanila. Ayat ken ayat manong nemi nagbalin nga apoy nga gimmalayab. Tapno nagtumayok-tayok kami tinalaus aragsak kini Alex. Kaya't naipahan nga namin pinsan ti iliw titunggal may sagara kami. Oh Alex, saan na kami nga panawan? Saan ka? Saan kanton nga papanawan pa? Yawan, saan nagton nga pumanaw pa eh? Gabata. Loela. Alex. Dahil dalawon ti pagyamanak manong nemi si papakawan ti asawak agas mat si papakawan ken kuana. Adamat gayam chiniks na ijay Manila. Nadat pagkunan na nga maawatan na takas diya mat ti aramid na. Basta santun maulit ko na kunana. Ketuan manong. Pagananok kumapay nga rod ni Delphine, tadad tumaten ni Alex. Nganyaman nga oras, saan ngumadayo? Nagsipod ta duwa kami timang mamanage timpuk up mi a negosyo. Nakaragraksak man digiti anak mi, siyempre, nakananama, itinaran niya kamasakbayan da babayan ti panagtinulong mi. Magnamnama da manong nemi nga sa anton nga agbalin nga irresponsable ti amada. Magnamnama da manong nemi nga saan kamton nga giinad tayo. Magnamnama da nga agtultuloy ti ragsak iti pamilya. Da ito'y nga ron, ti pagkasalitak, manong nemi, kadagyaman ti anus mo nga nang ibasa. Kaya't sapay kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngag ken nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Sakbay nga pumakadak, kablawak man, datay ta padak nga taga-dingras, nga ni Mila Nelson, dito Oregon, USA, agkabaranggayan kami manong di barong dingras ni Mila Nelson. Tuwing oradagyaman nga pagayam mo, Luwela.